YouTube channel here. So anazatulu ifeso chimodzimodzi tiri kuyembekezera kuti tikulowaso mboma mutati muonetseso bwinobwino muona kuti Trump kampeni yawo inali pamawu kuti tikufunanso kukonzanso America ikhale wabwino ku America ndekuti ntchito zimasowa kumeneko komanso chitetezo chinali chovuta kumeneko mukudziwa padziko lapansi so kuli nkhondo ndiye panali zinthu ngati zimene zoti tibwererenso ku moyo wabwino ku Americako chimodzimodzinso ife kuno ife kampeni yathu pamodzi ndi Profesa Asapita Mutharika amene ali candidate wathu tikumanena kuti tibwererenso ku ulamuliro wokhazikika ulamuliro walunda ulamuliro wakuti ukakonzenso economy ino tikakonzenso kuti no chuma cha dziko chikakhale chikuyenda bwino njala ikathe umphawi ukathe pamene alimi akuvutika kuti ya fetereza amgula bwaja azikapeza mwayi wogula thumba la fetereza mosavutikira komanso zakudya kapena kuti kana sopo mafuta ophikira ndi zina zoterozo school fees anthu makolo azikathaso kuzipeza mosavutikira katundu asamangokwera ndalama zakunja zizipezeka ntchito zizipezeka ndiyeno zimenezi zikufanananso kwambiri ndi zimene President Trump wakhala akunena ku America ndi zimene so anthu aku America akumanenazo alandire chifukwa choti President Trump wawina ifeso tikuyembekezera zomwezo ndiye tili ndi chimwemwe kuti pamene iwo amapanga kampeni yawo yolimbikitsanso kubwereranso ifeso tupanga kampeni yathu yolimbikitsa kubwereranso kusonyeza kuti strategy yathu ndondomeko yathu ndi yabwino imenenso itipangitsire kuti tikathenso kuwatumikira Malawi mu 2025 mwapita kutsogolo. Limaphunziro anji omwe mwatola pa chisankho cha ku America? Maphunziro ndi akuti ngakhale kuti utapezeka kuti ulinzo kuyenereza za mtundu wanji ngati inu chipani chimene chili mboma Amalawi kapena anthu akanena kuti iyayi mwatilakwira tingatithandize mwaononga dziko mabandalama mboma mumatuluka basi ndiyeno ife ngati DPP tikulimba mtima menda ndinamo kunena kuti tikuphunzira kulimba mtima kuti ndizotheka kuchokera ku opposition. Tinaona mu dziko limene la America a Trump akukwanisa kuwapanga convince anthu mzika za mdziko limeneli kuno ku Malawi ngati chipani cha DPP ndinokhutisidwa ndi mmene ntchito yanu yomwe mukwakopera Malawi komanso kuwauza mfundo zanu kuti azikhala ndi malingaliro onena kuti iyayi bola ako tipite ku DPP komwe kuja momwe ikuyendera ndinokhutisidwa. Titero kuti kampeni ndi ulendo sinthu choti chimangochitika ndi ulendo wautali ndithu panopa tikudikirano tikuyetsa ndi miyezi yokwana 9 ndi katheka ndithu kumeneko kuti tikafike ku general elections kovotera titero kuti padakali panopa tinganena kuti tikuyesetsa tikukonza ndithu zinthu tikuyesetsa kuti no tikafikira Malawi ndimene ndafotokozera muja kuti mulowe paliponsepo kuti mufunse mumva kuti iya ife tikavotera Profesa Asapita Mutharika iya tikavotera DPP. Shadrack Namalomba mneneri wa chipani cha Democratic Progressive DPP koma akatswiri omwe amalondoloza bwino nkhani za ndale omwe ndikuphatikizapo Ernest Thindwa ali ndi ganizo losiyana nako ndi la chipani cha DPP. Thindwa akufotokozera olemba nkhani wathu Robert Loka zambiri za ganizo. Maboma ena akuchosedwa ena akukhazikidwa osachosedwa mutati muone zinthu zomwe zachitika kwina ena amene adali pambando awina kwina sanawine ndeno mwina sizoona zonena kuti maboma akuchosedwa maiko ena maboma akuchosedwa ena sakuchosedwa mwachitsanzo boma la South Africa kapena ANC sinachosedwe boma koma ndikudziwa kuti ku America asintha boma ku Botswana asintha boma koma South Africa sanasinthe Mozambique sanasinthenso ndemwina sizoona kwenikweni kumanena kuti kumaiko akuchosa anthu boma ndemwina zoti ena awina ena sakuwina kunja kuti zikhuzi ku Malawi mwina kugwirizana kwenikweni palibe zomwe zipangitse kuti anthu akhazikitse boma ku Malawi kunoko zitengera zomwe zikuchitika ku Malawi osati zomwe zikuchitika kunja.